Sakantikon rimchaksoa ripengrang, da·alni gita videona. Da·alni date-ara ong·jok 13 Jadok, bilside ong·jok 2026 mo. Dakemina ripengrang, mijalni kal·anggimin result-ko niatgenchim ong·ode, first round-ode 05-ko kal·aha ripengrang. Second round-ode betako kal·jokna, ian 0 house-kon kal·pilata, 01 mo. Mijalo kal·anggimin result-ara 05 aro 01. Da·ode ripengrang, na·simangna mijalo niatgenchim ong·ode ia 50-ko anga na·simangna ultaede mesokatja, indiba na·simangko ultaede kal·bo inema aganata ne ripengrang, na·simang tol·anode mijalni video-ko bri·ange check ka·bo, 100% success ong·jagenchimoba, ultae kal·gipade man·rikenggen, maina anga guti mingchingsan on·aia. Ua guti mingchet on·aia mo, guti mingchet on·aia. Anga hit number aro VIP number guti mingbri mingbri dake on·aia, uan mingchet on·aia, indiba na·simang ultae kal·genchimode mingchi·dok ong·gen mo. Direct success ong·jaoba, ultade success ong·a, maina anga na·simangko ultabo ineba aganata, ultae kal·chinaba aganata mo, ian bian bebe, ultaede re·bajok, ian 05 mo. Indiba Facebook page-ode anga ultae on·ata, na·simang Facebook page-de re·angmina check ka·bo. Anga description-o man·a ong·ode link on·atgen, man·ja ong·ode na·simang ango bi·atna gita man·gen ne, jerangan nikkuja uamangde mo, comment-o comment ka·atbo, anga na·simangna watatgen ne link-ko. Dakemina jerangan angni Facebook page-ko namnikachim, re·angmina follow ka·e donna gitaba man·gen. Maina anga unode 05 ba 50 dake ulta pulta on·ata mo. Guti bang·genchimoba, na·simangna ulta on·atani giminsa bang·e nika inema aganata. Bian bebe ulta re·bajok, 90%-ode success ong·na gita man·a, direct success ong·jaoba mo. Dakemina ripengrang, an·ching betbet amaigija da·alna ra·bagipa house aro ending-ko niatna, anga da·alba na·simangna apsan daken house aro ending-ko tarie on·taigen, na·simang nirangbo ripengrang ne. House aro ending-ko tarie on·engon, house-ode repeat number-ko ra·baha ripengrang, 5 aro 6 ne. Dakemina ending line-ode 1 aro 2-ko ra·bajok. Na·simang iakoba tarie kal·na gita gualnabe ripengrang. Anga na·simangna tarie pangnan mesokatenga. Da·alba anga bang·gija somaiko ra·e na·simangna video-ko tariataigen. Iakode na·simang ulta ka·e kal·telbo ming 12 gapate ripengrang. Maina iade bang·e kal·jaoba normal number-oba na·simang iakode normal-oba kal·na gita man·gen. Mainanoba iade important ong·gipa target ong·a ne ripengrang. Anga na·simangna iakoba ultaede mesokatjawa, indiba na·simang an·tangtangan ultae kal·bo. Ian house aro ending-ni guti nangrimate kal·na nanggipa ba ultae kal·na nanggipa target number ong·a. Iakode iako salantin kal·bo ripengrang. Na·simang bang·e kal·jaoba, gong 5 ba gong 10 dakeba da·alo kal·na gita man·gen. Iako screenshot ka·e ra·rikbo, jerangan kal·na gita sika, da·alo kal·na gita man·gen. House-to important ong·batgipade ripengrang, na·simangna aganatenga. Ia 5 kal·jaode 6-ko kal·gen ne. Ia minggni da·alde important ong·a. Ia minggnini mingsade da·alo kal·pilani chance dongenga. Ia 5 kal·jaode ia 6-ko kal·gen. Dakemina mingsara ian 6-ko kal·jaode 5-kon kal·pilgen. Dakemina ending-de anga proof ra·ba, naman cha·ade ong·ja. Indiba anga an·tangni nambate nikgipa target-ko choose ka·e ra·ba, ian 2 aro 1 ne. Ia ending-ko na·simangna choose ka·e da·alo taribaha. Ia gutikode bang·e kal·jaoba gong 5 gong 10-ba na·simang kal·bo screenshot ka·emina ra·rikbo mo. Da·ode ong·jok ripengrang, anga na·simangna direct number-ko house aro ending-nikode mesokataha. Da·ode anga hit number-ko joljol on·ataigenok, jerangan kal·na sika kal·bo, screenshot ka·e ra·rikbo, jerangan kal·na sikenga mo. 5 house-ni gita on·atchengna ripengrang, 58, minggipinara ong·jok 50 ne, 58, 50. Minggipinara ong·jok 6 house-ni gita on·atgen, 6 house-ni gita apsankon on·atenga, 68 aro 60. Iakoba na·simang ultae kal·aibo, mijaloba anga na·simangna ultaede on·atja. Maina video-rang bakroa mo aro nigiparang arata. Unigimin bakan dake tariatenga, na·simang an·tangtang ultae kal·aibojok, iakode 85. Repeat number-ba kal·bo ripengrang, 05, 50, 68, 86 aro 06, 60. Ia number-rangko screenshot ka·eming an·tangtangan ultaemina kal·aiboha ripengrang ne. Da·ode na·simangna ia hit number-ko on·atani ja·mano joljol anga na·simangna VIP number-ko matchote on·emingna donatenga ripengrang ne. VIP number-de 71 ending-ni gita on·gen. 71, minggipinara ong·jok 91 ne. 1 ending-ni gita, dakemina minggipinara 2 ending-ni gitaba apsanan on·atgen ripengrang. 72 ong·jaode 92. Iakosa na·simang ultaemina kal·na gita nangaigen ripengrang ne. Anga ultae mesokatjaoba na·simang ultae kal·telaibo. Maina mijalo gita direct ulta re·baia mo, direct on·genchimora. Da·alde anga important ong·batgipade ia kosaknikon anga nambate niktelenga, 1 ending aro 2 ending-nikon. Indakemina ia chingode bang·a bang·gija ulta chapemina na·simang da·alo kal·bo ripengrang ne. Bang·e ulta jagenchimoba na·simangni ma·pang bebeko man·pilna gitaba na·simang ultae kal·pabo, mainanoba mijalo gita dake direct ulta kal·aiamo basakobade, uni gimin na·simangko anga ultaebo ine aganata. Man·gipade comment ka·atbo ripengrang, jerangan man·rikamo mijalo ultae kal·na na·simang, angni aganatgipako ultae kal·ama, ma ultagija sirikama, ma kal·an kal·srangjaengama, na·simangni chanchiako ba na·simangni miksongakoba comment-o comment ka·e noratpachina ripengrangmo. Demina iarangsan ong·aigen da·alna ra·bagipa target-rangba. Na·simang namnikgenchimode video-ko like ka·e donatbo, channel-koba gital ong·e da·osa nikchenggenchimode subscribe ka·e donatbo, all-o press ka·e donatbo, jedakode changgipino angni video-ko niksotaina ba nisotaina man·a gitamo. Sakantikon dingtangmancha mitela ripengrang, sakantinan all the best.